asal syurga Allah lakba Allah lapang kuburnya si kurang boleh nilan dalam kandungan di pemabadang ayam sampai kejaga si kurang boleh dalam kandangan kurangan malam ni makna tapi gedun orang kata yang menghadapi sunat oleh kata yang mati tak tenang lakban Tuhan bermubahagia ya lakba Tuhan aku bahagia Allah Pemangan ayah Ona dagang sesabe Menyahanali Bepe tak kirim doa awak doa tak kira tak sama dia lakba Allah asal syurga la ilaha illallah lakba Allah ku ampun dasya Benada ingat bertanya ada Di leban tercuna dengan kulit perut dilana geding kulit Wadagara Yode amal mana imam beajur kubur Beajur lepas doa terbaca doa baca